Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan ve Samsun Yurt Savunma, SYS, tarafından yürütülen platformlar için 12.7 makineli tüfek projesinde kalifikasyon süreci tamamlanarak, seri üretime geçildi. Kalifikasyon testleri bir aydan uzun süren yoğun çalışmalar neticesinde tamamlandı. Canik metrekare QCB tüfeği, yaklaşık 1 milyon adet atış yapılan kalifikasyon sürecinde yüksek basınç, hızlandırılmış yağmur, tuz sisi, düşük ve yüksek sıcaklık, buzlanma, kimyasal etkileşim gibi birçok testten başarıyla geçti. Resmi Twitter hesabından açıklama yapan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir ilk kez yerli ve milli olarak üretilen PMT 12.7 makineli tüfek seri üretime geçti. 7 yıl öncesine kadar yerli tüfeğimiz bile yokken, bugün bize ambargo uygulamaya kalktıkları üst kalibre silahları da kendimiz üretir duruma geldik. Ülkemize hayırlı olsun dedi. Hep söylüyoruz, Türkiye'nin 6-7 yıl öncesine kadar piyade tüfeğinin çeşitli kalibreleri olmaya başladı. Bize ambargo uygulamaya kalktıkları üst kalibrelerde silahlarında yapılmaya başlandı. 12.7 mm silahlarımız çeşitli platformlar üzerinde çok hızlı atışlar yapacak bir şekilde tasarlandı. Kalifikasyon süreçleri başarıyla tamamlanan 12.7 kalibre silahlarımızın şu anda seri üretim aşamasına geçmiş durumdayız. Seri üretimle beraber kuvvetlerimize, güvenlik güçlerimize teslimatlar devam edecek. Bu da tabii ülkemizde güvenlik güçlerimizin, silahlı kuvvetlerimizin yabancı muadillerinden çok daha üstün silahlarla donanmış olması anlamına geliyor. Bu konuda da yeni bir başarı zincirinin önünü açmış bulunuyoruz. Emeği geçen herkese seri üretim aşamasında da teşekkür ediyoruz. Hızla seri üretimlerin devam edeceğini, teslimatların devam edeceğini duyurmak bizim için memnuniyet verici bir husus. Teşekkürler.